Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua tal 7, amăng bơyan Paskha. Hrơi Khua Yêsu đĭ pơ dlông adai. Ta hmư̆ hrŏm tơlơi mơak klă tui pô mơyang Luka, črăn 24, mơ̆ng glông 46 truh pơ 35, tui anai. Lơm anŭn ñu pŏk brơi tơngia kơ gơñu kiăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Hăng Yêsu laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai, Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, hăng mơ̆ng anăn Ñu amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă wơ̆t glaĭ kiăng kơ pap buah tơlơi soh sat pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Hăng anai Kâo mơit pơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn. Bơ ƀing gih dŏ bĕ amăng kơđông tơl truh pơ hrơi gih pơƀuh pran ai mơ̆ng kơdlông. Laih anŭn Yêsu Khua ba ñu gơñu truh pơ Bethani, jrô tơngan Ñu pơpŭ brơi kơ gơñu, jing kơplah Ñu pơpŭ bơni kơ gơñu, Ñu tơklah mơ̆ng gơñu, hăng yŏng đĭ pơ adai. Laih kơkuh kơkuh kơ Ñu, gơñu glaĭ pơ Yêrusalem amăng tơlơi mơak prŏng prin, hăng dŏ nanao amăng sang hơduah pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ sa črăn hră Luka čih glaĭ kơ bruă Yêsu. Laih Ñu trŭn hrơi mơ̆ng tơnah anai, Ñu añ kơ tơnap, arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrkal, hăng Ñu djai, hăng Ñu tơgŭ, hrơi tal klâo Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Hăng dơ̆ng mơ̆ng hrơi Ñu tơgŭ glaĭ mơ̆ng ƀing djai, jing Ñu hmâo lu tơlơi pơƀuh, tơlơi mơsêh, tơlơi pơƀuh glaĭ kơ ƀing Ñu pơđar nao. Kiăng kơ ƀing pơđar nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Ñu kơ abih bang mơnuih amăng rŏng lŏn tơnah anai. Jing amăng črăn hră hiăp anai, ñu ruai glaĭ kơ bruă Yêsu leo kơ Ñu či đĭ kơ dlông adai wĭt pơ Ama Ñu. Ñu hmâo tơlơi pơtă pơtăn kơ ƀing pơđar, ƀing pô juăt tui Ñu. Jing Ñu laĭ kơ ƀing pô juăt tui Ñu: Anai Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, hăng mơ̆ng anăn Ñu amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă wơ̆t glaĭ, kiăng kơ pap buah tơlơi brơi soh sat pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Jing hăng Ñu laĭ kơ ƀing pơit tui Ñu dơ̆ng: Kâo mơit pơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn, bơ ƀing gih dŏ bĕ amăng kơđông tơl truh pơ hrơi gih pơƀuh pran ai hơtai, pran ai mơ̆ng kơdlông. Jing Khua Yêsu leo Ñu đĭ pơ dlông adai wĭt pơ Ama Ñu, Ñu pơtă pơtăn kơ ƀing juăt tui Ñu. Kiăng kơ ƀing juăt tui Ñu dŏ ƀơi kơđông Yêrusalem anŭn. Tơl truh pơ hrơi Khua Jua Adai trŭn hrơi kiăng kơ hmâo ƀing juăt tui Ñu hmâo ai hơtai hyu pơhmư̆ thâo brơi tơlơi Ñu Khua Yêsu añ laih kơ tơnap. Hăng arăng pơdjai Ñu pŏng kơyâo bơrkal, hăng klâo hrơi tơdơi Ñu tơgŭ hơdip, hăng Ñu tơgŭ hơdip glaĭ dơ̆ng Ñu đĭ pơ dlông adai. Anŭn Ñu pơtăn ƀing juăt tui Ñu kiăng kơ dŏ ƀơi kơđông Yêrusalem anŭn. Hăng leo kơ Ñu či đĭ pơ dlông adai, Ñu jrô tơngan pơpŭ kơ ƀing juăt tui Ñu. Jing lơm kơplah Ñu pơpŭ kơ ƀing juăt tui Ñu anŭn jing Ñu yŏng đĭ drơi jăn Ñu pô. Hăng ƀing juăt tui mơ̆ng anŭn ƀuh bruă mơsêh mơyang anŭn, ơi Khua Yang đĭ pơ dlông adai. Ñu hur har, ñu kơkuh kơkuh kơ bruă anŭn. Jing ñu pran gưt ñu ƀing juăt tui Khua anŭn ñu hur har bĕ, ñu dŏ pơ kơđông Yêrusalem, ñu pơư pơang, ñu anŭn pơhmư̆ brơi bruă anŭn, bruă anŭn Khua Yang Yêsu Khua đĭ pơ dlông adai anŭn kơ abih bang ƀing ană plơi ƀôn lan amăng kơđông Yêrusalem anŭn. Hăng mơ̆ng bruă ta truh tơ anai, yua mơ̆ng bruă anŭn, mơ̆ng bruă ƀing juăt tui blang thâo bruă anŭn ta tŭ ư, jing ta rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai. Amăng mông anai ta brơi jua kơ ƀing ta rĭm čô ƀing thâo krăn laih Khua kiăng ta, ta thâo gưt kơjăp, gưt kơjăp kơ bruă Yêsu Khua ñu trŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai, ñu djai, ñu añ kơ tơnap, hăng ñu djai hrơi ñu tơgŭ hơdip glaĭ, hăng ñu đĭ glông adai, đah mơ̆ng ta tui ñu ba mơ̆n tơlơi ta tơgŭ hơdip tui ñu, hăng tui mŭt tŏm ñu amăng dêh čar pơtao. Rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai brơi čô rĭm čô, rĭm čô ta, đah mơ̆ng ta thâo tui kơnang, thâo hmư̆ hiăp ñu, thâo gưt kơjăp kơtang kơ bruă anŭn. Bơni pơmang kơ Khua Yang. Kơkuh bơni abih bang adơi amai adơi ayŏng, kâo pơčih tui anŭn.